nagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Yiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon, masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot,
ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko, kaya maintain ko na ang Yiling. Yiling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lordisiang, Nabua, Camarines Sur. Prayers from the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong, Batu, Camarines Sur. Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente, Gurong-Gurong, Nabua, Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa dumit pa siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit pa siya. Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 7 healthy habits. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin bang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa.
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Induga Boss. Pet sa 22 kita kan bulan na Mayo aldaw po kita nin Miyerkules. Malumlum na kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Pero perming mamunduan panahon na. Darakan na si iba day na kunyanan na ulay-ulayan kan bonus. Maray pa sa nagbonus, sana all, sabi kan iba. Iba niya to sa lado technical si Cha Benaobra. Sa information si Ricky Sagayap. Duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ang nagtutuninong mo nangon yan si Chief PSG Jimmy sa nangyayari duman sa West Philippine Sea. Saka na yan mataram si Chief PSG. Kung mayo ng parasumpit na mga Chinese duman sa mga Pilipinong parasira. Ay sa agaman pala magkakaigwanin na caravan an ako Bicol Party List. Ining Tarabangan Caravan. Katuwang siyempre an local government unit ka na Banuanin Buhi sa pangenot man ni Mayor Rela Coste. Asin man an sangguniang bayan sa pangenot man ni Vice Mayor Jopred Balagot. On alas 7 nin pagkaaga hasta alas 3 nin pagkahapon gigibuon ang medical and dental mission. May libreng bulog, libreng masahe, asin igwa pang mga local recruitment activity. Duman sa mga mayo pang trabaho na naghahanap, hinina po ang sendong pagkakataon na mag-avail sa programang Tarabangan kan ako Bicol Party List. Siyempre, sponsor man ini ni Congressman Saldico asin man ni Congressman Jill Bungalon. Digdi sa libreng masahe duman sa mga kalalakihan, kababaihan na makukulog ang hawak. Pwede na kamong magpamasahe sa aga. Diyan sa Banuan ka na buhi, gigibuon po ini diyan sa St. Bridget School, San Vena, Buhi, Camarines Sur. Hoy, ganyan man pala na pagkaldaw subuot ipagpapadagos garo ikaapat ng kabtang ini ka na legislative inquiry
na pinagsasagibo ka na sangguniang panlungsod kan Iriga sa panganot ni Vice Mayor Edsel Di Maywat. Siyempre kabali dyan ang mga miyembros kan sangguniang panlungsod. Itong pinagsasabing fertilizer scam. Durante ka na panahon ang alkalde pa si dating alkalde Madel Alpilor. Ano na naman daw ang ibubuyagyag dyan po sa sangguniang panlungsod kan Irigangunyan. Isay na naman ang magiging bisita, mataram, dyan sa sinambit ng legislative inquiry. Awat pa man lugod, magluwas na ang katotohanan sa bagay na ini. Hoy maugmang barata man ini dahil ta pinaghangaan na kahigusan as in determinasyon kan dating kargador as in street vendor na si Jorens Oviedo sa iyang pagtatapos sa law school bilang valedictorian kana sa indang batch. Sigun sa pagkikipag-ulay, sinabi ni Oviedo na ang dahilan kana sa iyang triumpo yung dahilan sa iyang kahigusan, tiyaga as in diskarte sa buhay. Naging armas niya subuot ini para maabot ang sa iyang pangarap na makapagtapos nin pag-aadal. Sarong construction worker naman ni Oviedo mientras na housewife man ang sa iyang ina. Sigun pa kay Oviedo, 12 anyos pa sana o 12 sindang magturugang. Asin dahilan sa kapagtiusan kinaipuan niya magtrabaho para matustusan ang sa iyang pag-aadal. Naging kargador ng soft drinks si Oviedo, nagbenta siya ng dirty ice cream, asin nag-iba sa iyang amang nagtatrabaho sa construction. Dawa pa man na permi subot mayong balon sa eskwelahan, dahil siya naguntok para makapagtapos. Sigun sa iya, habo niyang magin part ito kan buhay ka na cycle ka na kapagtiusan. Abo man niyang mamatean duman sa mga magiging na aki niya ang namatean niyangunyan. Sigun kay Oviedo sa iyang pahayag. Nag-graduate na batch valedictorian si Oviedo sa University of Caloocan College of Law. Pangaturugan man ni Oviedo na magtrabaho sa Public Attorney's Office para man makatabang sa mga nagtitios sa indang buhay na naghahagad nin hostisya. Di nagray nangod kinarag kiton kanimong kaisipan. Pag-arog kayan kung maging abogado ka, dakulang bagay. Niisip mo makatabang. Sa digdi po sa tuyang nasyon may mga abogado man na pakikwarta. Basta makwarta ka, pirming kisikisian abogado, pero kung dahil mo na tawanin nababangalanin kwarta, narumaluya ang dalagan kan kaso na pinagdudulok mo sa abogado. Yan po ang obserbasyon ko digdi sa tuyang nasyon. Kaya ang hostisya digdi kung minsan kwarta. Koneksyon, pag may koneksyon ka tapos makwarta ka, madali ang hostisya. Yan po ang obserbasyon ko sa Pilipinas. Pero kung tios ka, ay abang sakit kan hostisya kung minsan. Paparapaliman-limanan sana po kan ibang mga abogado digdi sa tuyang nasyon, imbis tumabang na mapakarhayan kaso, o ita piglalay gay kan ibang abogado. Ako, may mga aram po akong abogado na laygay pag-abot sa mga kaso. Kumbaga makulog dan sa imong kaso-kasuan, dahil man naghihiro so kaso mo na pinagadulok sa abogado.
Maray sana abo basang ang ibang mga abogado po digdi sa tuyang nasyon. Kunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Kaya kung minsan makadisganar baga, ang iba, ay dahil nang magparakaso-kaso. Kaya bisa na ngayon gastos, ang nababasog sa na ngayon, mga abogado kung minsan, ang iba. Ay gwapo manggitang mga tul-tul na abogado, tabang talaga sa mga nagtitios. Sa gustong matawanin tul-tul na hostisya, digdi po sa satuyang nasyon. Pero, naobserbaran ko kaya. Pag maluyan pangwarta mo, maluyan koneksyon mo, naalay gayon ka kan korte. Di po sa satuyang nasyon. Halos dahil man naghihiruan sa imong kaso. Kaya dipisil, digdi po sa nasyon Pilipinas. Pag-abot sa paghahanap ni hostisya kan satuyang mga kababayan. Ako, saludo ako duman sa mga abogadong bakunggayong pakikwarta pero natatabangan na makuan hustisya kan sa iyang kliyente. Basta so tama. Makuan diretso. Hoy, kumusta man pala na kay Miss Ella, kay Etchit Chavez, dyan po sa Niño Jesus, Batuk, Camarines Sur. Maray na si Pading Jorita, alasa na ba ka-relax ngod? Dahil lang maisalang sa legislative inquiry. Kung minsan bigla na sa nabagang mga naisasalang sa legislative inquiry, garo pigsasaro-saro na ng media. Masakit na ito ngod. Kundi dawa ka pa isalang sa legislative inquiry kung mayo ka man ginibong kalukuhan digdi sa kinaban. Ano ka man tamatakot, ang iba man kaya madrama ang buhay, naghihibi-hibi pa kung ano-ano. Pero baka may pag-aram man sa anomalya, ako, yan po ang obserbasyon ko digdi sa mga legislative inquiry ini. Ikaw dyan mga nagpaparasagin-sagin, nagdadrama. Ito, araman ang totoong nangyari habang magturuga. Puro mayong aram. Pero nainikan panahon na duman sa kadakol kan hinahapot kan kagurangnan. Sa ingan, mayong kasalan na maggapo sa sakuya. Mayo man naggagapo, ta puro man makasalan. Ay inda buhay. Sa ingan, magparasagin-sagin, ano ba pong mga titistigo dyan sa legislative inquiry, yan sanan pangapudan ko. Kung ano ang katotohanan, ibiklad nindo, bakong mapara drama-drama pa dyan ang iba. Tapos kan panahon, sabi kan ibang mga nag-oobserbar, nakinabang man. Ay inda buhay. Sabi man ni Congressman El Rebilla Fertica na segundo distrito kan Camarines Sur, gusto ko pong pag-urulayan sa pagkakataon na ini ang isyong pang barangay, partikular na maabot na barangay election. Dalion man kaya ang termino kan mga barangay official, samak mong 2 taon. Kung dai kaya ini mapupugulan o mababago ana masunod na barangay asin sanggunang kabataan election, iyo ang nakatagama ko ta ini sa Disyembre 1
sa masunod na taon. Nagluluwas na 2 taon sa naman ang maging termino kan mga presenteng opisyales dahil ta na pili sinda kan Oktubre 2023. Entero subot na bitin ang 2 taon na termino apera pa sa daiman nagsususog sa nakapalaman sa Article 10, Section 8 kan 1987 Constitution. Saka sa Section 43 kan Republic Act 9164 o Local Government Code of 1991 nagtatagamang dapat iyo ang PEX na 3 taon ang termino kan mga lokal na opisyal. Ang Republic Act 11935 nag-eemyanda sa RA 9164 kaya na-postpone ang BSKE na may original na petsang Disyembre 5, 2022 asin ginibo ini kan Oktubre 30, 2023. Mismo ang Korte Suprema nagdeklara na unconstitutional ang Republic Act 11935 pero pinagtugutan man ini na maidagos ang BSKE kan Oktubre 2023. Dahilan sa Doctrine of Operative Fact, ining doktrinang ini iyo na nagbibisto sa kapusugan kan sarong legal na probisyon bago ini ideklarang unconstitutional o pagbalga sa konstitusyon. Ang doktrinang ini ang naging dalan para maging lehitimo ang sarong embalidong aksyon asin sa kasong ini ang tagama kan eleksyon na magresulta sa mas pinahalipot na 2 taon na termino para sa tong mga lokal na opisyal. Sa desisyon kan Korte Suprema pinagdeklara kaining unconstitutional ang Republic Act 11935 dahil ta pinagbalga subot kay ni ang right to due process of law asin pinagligis pa ang constitutional right kan mga Pilipino na pinagsasabi kan Korte na grave abuse of discretion. Alagad sinabi man kan Korte Suprema na dawa pinagdeklara ining unconstitutional ang Republic Act 11935 pinagbibisto pa man giraray na dai magiging makatarungan kung babalik ta doon ang desisyon kaya pinagtugutan na ang October 2023 BSKE asin pinagtugutan man ang mga barangay asin SK officials na padagos na magserbi sagkod sa mapili sa indang magiging karibay. Sigun man sa Korte Suprema na dai pinupugulan kan Kongreso na imendaran ang Republic Act 9164 dahil ang digdi sinusulong kan congressman na pagpapasar nin bagong lay para itagama sa masunod na ang masunod na barangay asin man SK election sa Oktubre 26, 2026. Asin pagkatapos kay ni sa ikatulong taon bilang pagsunod sa mga probisyon kan sa tuyang konstitusyon asin man local government code na mamantinir ang 3 taon na termino kan mga lokal na opisyal. Ang lambang elective term ang dapat pinagsisirbihan nin bilog. Kita po nagtutubod na sa kada pagpili kana sarong opisyal kana sa iyang termino ang daiman sanak kontratang politikal sa pagultanan kan mga napili asin mga nagpili kundi ini sarong legal asin social contract. Ini ang sarong sagradong kontrata na may pinagtatagamang panahon sa serbisyong 3 taon. Hapit pa man digdi pinagsusulong man kan Kamara ang House Bill number 10344 nan author iyo mismo kaibahan niya. Kaibahan ni Congressman El Villaferte si Congressman Representative Luis Villaferte, Bicol Saro Representative Brian Raymond Jamsuan, ang House Bill 10344 ang daiman nagmamaot na palawigon ang termino
kan paninirbiyan kan mga presenting opisyal imbes an kamauutan kay ni na magin o itama an nagin sala kasunod man sa pinagsugo kan sa tuyang konstitusyon asin man Local Government Code of 1991 na 3 taon ang dapat na termino kan mga nagsiserbi ngunyan asin sa mga masunod pang BSKE. Sa paagi pong ini pinagsusulong man an bill na gibuhon ang masunod na BSK sa 2026 asin kada 3 taon iyo ang matawnin bastanting panahon para sa mga barangay asin man SK officials na matupad ang sa indang ipinangako asin sa indang mga obligasyon kasunod naman sa terminong ika-3 taon na pinagtagama kan konstitusyon asin man Local Government Code of 1991 asin ang Republic Act 9164. Nagpapasalamat man subuot ang congressman sa mga kaibahan kaning kongresista na nagpahayag nin suporta sa iyang ipinaglalaban. Sigon kay Kong El Rey, nagtutubod man siya na si Isabela Representative Inudi tingog party list Representative Jude Asedre asin man Manila 1st District Representative Ernex Junicio na magiging kakulang hamon para sa mga presenting BSK officials na utubon ang sa indang ipinangako kung halipot sa naman ang sa indang termino na 2 taon. Asin magin ang Commission on Elections iyo ang uyon sa day pagdadagos kan BSKE dahilan ta subuot sinda man ang makakapagpahingalo dahilan sa magiging busy sinda sa May national and local elections. Dagos man subuot sinda Congressman Migs Brian asin napudan sa Department of Internal Local Government para day idagos sa taon 2026 ang BSKE. Nagpadara naman subuot nin surat kay Internal Local Government Secretary Benhur Abalos asin pinaghurot na patapuson ang tulong termino kan mga nagsiserving BSK officials. Nakapalamon man sa surat na dapat mapangatamanan ang fundamental rights kan mga botante asin incumbent BSK officials. Pinagahurot man sa DILG ang listahan kan mga pangaran asin contact details kan mga incumbent BSK officials tanganing magin parte sinda sa congressional deliberation na pinagasusulong kan congressman. Sindan enot na dadalaganan kan lambang komunidad etao ang diretso kan mga nakatukaw ngunya na opisyal magkaigwanin bastanting termino para mas may panahon sindang makagibonin mga lakdang na makakatabang sa indang mga nasakupan para dai mabitin ang pagsiserbisyo ninda sa barangay. Hindi nagray na kung bakong bitin. Hamak mo yan kung nakahangan mga barangay officials. Karon yan, hangir. Kundi pabor man yan sa inda. Kadakol ba kan nagpapabor sa extension? So iba nasusuya naman lana pag yung uyam kaning ibang barangay officials kandi nag-i-eleksyon. May mayo naman yung serbisyo iba. Sige na sa naman nga kang paanod. Pati sa mga ngod, uyam man, nabasa nga kita ng ngod mihoras. Pag nag-i-eleksyon, pero may mihoras sa mga ngod. Yan pagkakataon tangod na makakuakitanin dikit man lamang. Nakaugmahan sa mga kandidato. Hindi ang nangyayari, samantalaman kan mga ngod. Pagkatapos kan eleksyon, yun dating ngod. Dating gawi. Mag-anap buhay, tangan hindi magparaasa kito mga arag sa nakiton pag-i-eleksyon sana. Ay na buhay tapo yun sa Pilipinas, puro kaya ayudan kaisipan kan ibang kababayan niya to. Kaya dahil mabasol ko na gobyerno
kadakol utang. Tan mga pigpaparaayuda po kan sa tuyang gobyerno, mga inutangan baga sa ibang nasyon. Bako uman kwarta personal kan gobyerno Pilipino. Sagad na baga kita sa utang ngunya na mga panahon amak mong uminabot na sa 14 trillion pesos ang utang kan Pilipinas sa ibang nasyon. Biglang naglobo kan iyon maging presidente si dating presidente Rodrigo Duterte. Anyari sabi nga ni kayan. Pero naging patadtaran sana po itong COVID-19 pandemic. Hapot duman hay na sa mga pigpara promesa ni dating presidente Rodrigo Duterte na ngaya maduman ako sa West Philippine Sea dadaraong ko ang bandera kan Pilipinas anday aram kan mga Pilipino ito palan garo isinangra nan Pilipinas sa nasyon kan China. Kasimple baga pinabelo sa mga Chinese na national, digdi sa satuyang nasyon na magnegosyo. Tawa nga ni sa iba mga illegal. Harog na sa nakaitong mga parabulang na nagkagaradan. Biglang nagkaparara o ano nang nangyari duman sa kaso ka ito. Tapos ining kampanya laban sa illegal na droga, kadakol bagang mga nagkagaradan na Pilipino. Pero sa Chinese, nakakadulag. Iyan po ang makangangala sa gobyerno kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Although kadakol man siyang naginibuhan na mga karahayan, kaya lang kadakol man naapiktaran ng mga Pilipino. Kadakol man kan nagbuwis ang buhay. Sagkod ngunyan, minamati tapan kapag tiusan na walat kan COVID-19 pandemic. Day baga napapahatan an kumbaga an pagparamahal ka na presyo kan mga mayor na barakalon. Maski pa ano grabe pa po ang epektong dinarasa sa tuya kan COVID-19 pandemic. Maray sa mga darakulang nasyon ta okay lang madali bagang nakarecover pero kita sagkod ngunyan namamati pa an grabing pagtios sa Pilipinas. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Bueno, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure,
keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Panagos po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 46 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Hoy, happy birthday pala sa kuyang dating kaibahan dyan po sa Ciudad Canaga, kay Hel de la Cruz. Senior citizen na pala si Hel de la Cruz, ha. Pero dahil mo lamang marisa na ang edad niya lampas ng 60. Baby piece pag-iraray pag nahiling ko sa picture. Ano daw yan? To sa picture kun minsan ang mga may edad-edad na nag-iiriwa pati ang mga lalawgo na ngunyan, ha. Yun yan ang epekto kan TikTok, Reel. Wapang saro ngunyan na nagluluwas kining photo kung ano na sana baga nakakabago kan mga lalawgon niya to. Kahit ito ang hawak pigpaparaharalian ng taba pigtutusok-tusok. Ngunyan sa picture na pigpaparapagarayon sa makanos. Ay indang buhay tayo sa Pilipinas kung ano-ano na pigkakaabalahan. Sabagay, malingawan siya ng kapagtiusan kan sa tuyang nasyon, maray na ito ngod. Isa magparaka-stress sa sakit kan buhay, ngunyan pong panahon. Tansang rebong pesos mo, isaod mo dyan sa merkado, nilamang nahaloy. Pagiling mo sa bulsa, ay na daw si ibang mga sukli. Ang matada sa mo, mga borobariya, ang 25 sentimos nga ni ngunyan. Tigrarabag na baga, kung minsan dahil napiga aako kan mga kaakian. Kaya nagpapara baba sanaan, balor ka na kwarta sa Pilipinas. Ang 5,000 mo ngunyan, kung maglaog ka sa mga Darakulang Mall, baka mga pirang pidaso sana na mabakal mo kayan. Kung mga sapatos nga ni, ay ka mga mahal na. Basta itong mga original ang trademark, itong mga bistado ang tatak, pati pantalon, pati bado. Kundi ni basi gisa naman na sightseeing diyan sa mga mall. Tapos ngunya na mainit ang panahon, sige sanan palipot. Alangan man, mayo man na ibabakal. Ang iba man, sigan i-restambay, nagpapalipot-lipot, nagkakakan sa mga food chain. Pero magparabakal kan mga mamahalon, ay mamamalisyan mo sa mga igwa, o igwahon talaga. Iyo man na mamamakal ka yan, pero sa mga cannot afford, sinasakit nga ni na paiskwilahon, pakakanon ang pamilya, makadisganar baga magparalaog sa mall kung arog kaya ng kwarda mo. Kaungin sana, maara ka lang, maray pa kayan, diyan ka sa mga anibangani, sa mga okay-okay na lang baga.
Minsan mas bag-o pa, nababakal mo mga original pa. Saan Pilipinas, apunanin mga ukay-ukay. Kadakol na bagakan mga ukay-ukay po digdi sa Pilipinas. Ultimuhanin sa barangay, gawa na ba dyan mga nakasarabit na mga titirinda. Kaya minsan din naman nagkiklik na gayon, iba pong mga mulngon yan, digdi sa satuyang nasyon. Lalong-lalo pa digdi sa siyudad kan Iriga. Nan ugali kan ibang mga Irigenyo, maresa na, pagbago. Pag luma na ay sarong tindahan, mapungaw na, kung minsan nga nasarado na, sa mayo nang nagbabakal. Ano daw yan? Tan ugali po kan ibang mga Irigenyo, maresa na sa bago. Kumbaga, pag nagahaloy na, tatatsara na pati, ay maluyaman nga ito, ng mga tindas ito, moliton. Ay nga siton, magpa-or-agnosan na. Pero ngayang magbakal ng bublay nga kito mga tinda, maray pangyasan okay-okay. Magagayon pa nga, barato pa. Basta nga laban mo sana, tapos buladin mo sa perte, kinagkubiros. Iyan po ang realidad na nangyayari digdi sa tuyang nasyon. Ngunya na mga panahon na talagang hard life ang buhay, naghahanap sa tuyang mga kababayan na mababakal itong barato sana. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Barato sana pero may kalidad. Minsan, ini pong mga made in China talaga, maayo mantagal kung iisipon. Mga disposable and kadaklan na item. Pag sinabing made in China, barato man ko ta, kaya lang dahil manahaloy. Iba man mga marhay na klase, basta patented kan ibang nasyon. Minsan nga may mga gibong Pilipino o gibukan mga Pilipino. Mas magayon pa sa gibukan China kundi dahil lang napapakaraykan sa tuyang gobyerno sa tuyang mga produkto na dapat ko ta maging orgulyo kan mga Pilipino ta kung sa dunong madunong ang mga Pilipino. Sobra bastante kaya lang iba na sobrahan naman. Pag laog kay ning advanced technology, aros pa sana anibang mga hobin ngunyan, an pahiro na, magpahiro kan sarong bagay, magtrabaho, an cellphone. Kaya dyan po nagtitios ang Pilipinas. Tani ba, sa sobrang dunong, hugako na. Habo nang maghiroan hawak. Gusto na sa pagparapahiroon ang isip. Kaya nga nan iba ang rason nga tambay kaon man. Tambay na lang nga. Sabi man po kay itong iba, iyo nga ta, nagtapos ka, ang trabaho mo dyan sa PAL, ito palang palamunin. Trabaho, magparakakan sana ay Santissima. Pag-arog na kaya ng mga nakagraduar sa Pilipinas, an iba, mag-isip-isip na talaga an sarong pamilya, an mga magurang. Kumbaga, mayo ng pagpapahalagaan iba pong mga hobbies ngunyan sa pagpapagal ka na mga magurang. An paglapigot kan mga magurang na makatapos inda sa pag-aadal. Tapos an respeto kan lambang saro kung minsan ining mga hobbies ngunyan.
Pero kan mga panahon po, magagalang sa mga hoben kay ito. Pag nakasabat nin gurang, mabisayan. Igwa pa man ngunyan, kaya lang, pagpapara sa dulon pan iba, mga, kumbaga, maedad na. Sinasadul pa kan magurang, iba nga ni, mga graduado na, pasado na, uy, day na lamang nin pag-iisip na, uy, kung day ako, kung dayan magurang ko, mayo ako sa arog kay ning estado ngunya ng mga panahon. Igwa pong mga arog kay nakaakian. Day na lamang pinagrurumdum, so magurang, lalo pag naresang, ay, tios man nga si mama, si papa. Yan po ang masakit. Pag arog na kan ang buhay kan nakapag-adal. Tadigdi po sa satuyang nasyon ang disiplina, saruyan sa nagkukulang sa ibang mga Pilipino. Tapos ang pag-uugali na kadakol na pong nabago. Pati nga ang pagsasadyos kung minsan sinasaputi na. Tangon yan, commercial na pati pagsasadyos. Yan yung mga parapanganam, may mga kota naman. Mahal naman ang manganam, ang parapangadji, may tangdana kan panahon, mayo man po yan mga tangdan. Pagkakanong ka lang mga ji, pero yan grabe na pati parapasyon. Kaya mas lalong nagpaparasakit ang buhay kan mga Pilipino. Ang puro isip na sana talaga, kwarta. Sabi nga ni kan sa kuyang nakaulay na halangkaw na opisyal kan komisyon ng eleksyon. Ano daw nga nangyayari ngunya ng mga panahon, sir? Kami nga ni nga sa Comelec. Igot ang kampanya na bawal ang magbakal nin boto. Man yang nangyayari. Tapos sabi pa niya, an masakit kaya ngayakan mga Pilipino ngunyan. An mga nasa isip, puro na sa nangyayari, sintabo. Pero igwa pa man, ang isip pa ko sa naman sa kwarta mabubuhay. Takon ang tao po pagpaparaisipon kana mga tao digdi sa Pilipinas pagparaisipon na sana puro kwarta. Kanon daw nindo ang kwarta kung mabuhay ka mo. Ang gobyerno ngunyan ang iniisip food sufficiency pagkakan. Kaya pinapadaba nga niyan mga paratanom, kaya lang medyo sinasakit pang bumangon. May maugmang bareta naman nga ni para sa mga parauman niya to ining mga paratanom nin paro ita naglangkaw na bagaan barakalan kan paro dyan sa National Food Authority. Nag-aabot na nin 30 pesos ang kada kilo, pero alang yan. Ini po ang saro sa maugmang bareta. Saka nagbabakal na nin paroy ang National Food Authority bakong arog kan mga panahon na hinarali sa mga empleyado. Tapos dahil na nagbabakal ang NFA nin paroy. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si Chabe na Obra. Sa information si Ricky Sagayap. Duman sa transmitter si Jimmy Guanzon. Sa pangaran po ka na RPN Radio Ronda News Team. Kundi ngunyan marayo baga. Sa pangaran man ni OIC Apa Ma'am Kyle Riago Legasyon. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan